Noj qab nyob zoo tsoom me phooj ywg nyob rau saum YouTube. Hnub no kuv yawm txiv Ntxaij Laug rov qab tuaj nrog nej tham pem ua si. Nyob zoo rau txhua leej txhua tus. Hnub no yog lub 6 hli vas thib 22, 2020. Hnub no kuv rov qab tuaj nrog nej tham pem. Kuv qhov hnub no kuv tuaj tham yog kuv tuaj tham txog ntawm qhov kev cai dab qhuas li kuv tsev neeg. Yuav kom hais tias kuv txawj kuv ho tsis txawj thiab vim kuv tsis yog tus coj dab coj qhua, tab sis kuv tsuas yog nco tau hais tias kuv cov dab qhuas yog nws mus li ntawd. Tiam sis kuv txawm tham li no los thov tsoom kwv tsoom tij tsoom muam phauj yawg laus nkauj muam sawv daws txhua leej txhua tus nej zam txim pub. Qhov kuv coj los tham no tsis yog kuv tham es kuv txawm yuav hais tias nej muaj nej kuv muaj kuv. Qhov kuv tham no yog kuv lam coj los tham tso rau saum no es yog ho tshuav tej nkauj muam tej muam phauj yawg laus, tej kwv tej tij tus ho mus poob zoo rau qhov twg lawm los kom, lossis yog cov ho nyob nrog kwv nrog tij los kom ho hnov. Thaum hnov lawm los kom ho paub hais tias o, tus no nws tseem tham txog peb kev cai dab qhuas, peb tseem yog tib tsob neeg thaum ub los. Es kom sawv daws ho rov qab xeev txog paub txog hais tias yog tej nkauj muam muam phauj leej twg mus poob rau qhov twg lawm los tseem hais tias o, tus no yog kuv pawg neej tsa thaum ub thiab no xwb. Ho yog hais txog kev cai dab qhuas ntawm peb tus kheej, ces niaj hnub niam no kuv los kuv nyob nrog pab twg ces pab ntawd yeej yog kuv dab kuv qhuas lawm xwb. Tsis zoo li thaum ub cov laus, thaum ub cov laus mas lawv txawv xaj maim zeg no thiab. Thaum ub mas koj tib yig los koj yeej ua koj dab li, koj ob yig xwb los koj yeej ua koj dab li, koj yeej tsis mus koom leej twg li. Koj yog pom ces koj txawm ib yig ob yig xwb los koj yeej pom koj li, koj yeej ua koj tus dab li, koj yeej tsis yoog leej twg, koj yeej hais tias koj mus ua tsis tau lawv li no. Tab sis peb los rau peb tiam 21 no lawm, ces peb nyob nrog pawg twg ces pawg ntawd yog peb tus dab tus qhua na. Peb nyob nrog pab twg ces pab ntawd yog peb tus coj, yog peb tus coj dab coj qhua, yog peb tus coj kwv coj tij. Pab twg yog pab coob ces pab ntawd yog peb cov dab qhuas tib yam nkaus li. Muaj ib siab ob qig muaj dab muaj qhua tuaj ces peb tso hlo rau pab uas coob es peb nrog lawv nyob ntawd xwb, pab ntawd ua li cas ces yog li ntawd xwb, pab ntawd ua li cas ces peb yog li ntawd xwb. Dab qhuas no ces koj hais tias yog li cas ces yog li ntawd xwb. Ces pab twg yog pab coob, pab twg yog pab vam meej, pab twg yog pab coob ces peb tsawg tsawg ces peb yim puas nyuag ces peb los kiag rau lawv ces lawv ua li cas peb yuav li ntawd lawm xwb na mog tsoom me phooj ywg. Qhov tham no mas kuv tsuas lam muab tham tso rau saum no es kom tej nkauj muam leej twg ho hnov txog los kom ho paub txog hais tias o, tus yawm txiv no nws tseem tham txog thaum ub peb tej laus tej kev cai dab qhuas, nws tseem yog pab no pawg no, nws tseem yog caj ces no, nws tseem yog peb cov thiab no xwb. Ho tam sim no peb kev dab kev qhua ces peb tsis ua li ntawd lawm na mog. Es sawv daws zam txim pub thiab. Kuv los tham no kuv yuav rov qab los tham peb nqe lus xws li peb tsev Hmoob Lauj uas ncaws tsaig, Hmoob Lauj cuaj txig, los yog Hmoob Lauj npua npog ncuav hais tias yog dab tsi. Hmoob Lauj ncaws tsaig no mas xab phub cov poj niam xwb na. Cov txiv neej mas yog tua hneev, cov poj niam ces yog ncaws tsaig. Ces peb muab tus poj niam coj los ua lav tso rau txoj kev cai dab qhuas. Tsuav yog tus poj niam xwb, noj tsis qab nyob tsis zoo, ces tus npua tsa nees hlob yau los kav liam, peb dhas ua zoo dhas lub puaj tsaim, ces muab cov nqaij luas kom tag tseg tus pob txha, ces muab ncau khi cia dai rau ntawm qhov cub xwb kom cuab cuab kom ua ncaj ncaj ke. Ces txog thaum sawv kev kiag ces muab ib nyuag daim txiag luaj li ib xib, ntsia plaub tug ceg xyoob kom txij lub taw rooj, teem rau saum lub taw rooj. Ces thaum yuav kwv tus qauv los mus ces muab nim no lub niag me nyuam rooj ntawd teeb rau nram taw rooj, ces muab teeb rov ntsug rau nram taw rooj, rau nraum zoov rov rau hauv tsev no. Ces nqa nyuag puaj tsaim npua, daws nyuag puaj tsaim npua ntawd coj mus tso ntxeev tiaj rau. Ces muab ob tug taw puab tsaig tuaj nraum zoov ho muab cov kaus hniav tuaj sab, tuaj rau nim no, tuaj rau tog hauv tsev no, ces muab ntxeev tiaj rov tig rov nraum zoov. Ces tus txiv qeej los yog tus cuab tsav tus no mas nws tsis ceem kav hais tias yuav tseev kom tus twg xwb na. Thaum kwv kiag tus qauv tawm los mus ces tus twg ua ntej loo los txog ntawd ces xa tib ncaws taw niag rooj thiab niag puaj tsav ya plaws ua ntej rau nraum zoov ces mam li kwv tus qauv lawv qab xwb. Ces qhov no los nws yeej tsis muaj ib qho nab nais tseem ceeb, qhov kuv muab xyuas zoo zoo lawm, tsis muaj ib zaj dab tsi uas yuav los hais muaj chaw txawb chaw rau, lossis yuav paub hais tias qhov pov thawj no yog tim ua li cas ho ua li ntawd kuv kuj tsis paub txog. Kuv tsuas xij pom ntawm qhov muag ces pom muab niag puaj tsaim npua teeb li ntawd ces tus twg ua ntej los mus txog ntawd ces xa tib ncaws taw ya plaws nraum zoov xwb. Ces thiaj muab coj los hu hais tias Hmoob Lauj ncaws tsaig. Ncaws tsaig ces yog ncaws lub niag puaj tsaim npua li kuv hais no xwb na mog. Ho yog ho piav los txog ntawm qhov, ho yog txiv neej, thov txim na, yog txiv neej ces tus cuab tsav nws los txog ntua sab taw rooj hauv no, ces nws muab rab nyuag hneev nta kiag ces nws muab xib nyuag xub cuam kiag rau ces nws tib hneev rau saum cov niag nqeeb tse. Ces hais tias tua huab tais laus, nam liaj rau, nws nyob nam teb rau, nws txoos saib tus tuag ntawd lub npe hu li cas ces tua huab tais laus ces yuav mus nam liaj rau nws nyob nam teb rau nws txoos no xwb. Ces cia li tawm nraum zoov lawm thiab xwb, nws tsis muaj ib qho dab tsi tseem ceeb thiab. Ho hais txog los rau ntawm qhov uas nim no cuaj txig, cuaj txig no ces yog piav los txog ntawm tus npua dab roog xwb. Peb ces tus npua dab roog ces txuj cuaj txig, tus npua dab roog thiab tus npua laus ces cuaj txig, tus nyuj dab ces 13 txig. Tab sis peb muab tus npua, tus uas nim no dab roog no yog poj niam tus, nws tsis yog txiv neej tus, nws yog poj niam tus. Ces peb muab coj los hais, peb muab poj niam tus coj los hais tuav txoj kev cai dab qhuas, yog tus niam tsev tus dab qhuas, ces peb muab tus niam tsev tus dab qhuas coj los ua lav rau peb tsev neeg Hmoob hais tias yog Hmoob Lauj cuaj txig no ces yog hais los ntawm tus npua dab roog, ho tus npua laus los yeej cuaj txig tib yam thiab na. Ces qhov cuaj txig ces yog kuv piav li no thiab xwb. Ces ho piav los mus rau ntawm qhov tus npua npog ncuav. Qhov tus npua npog ncuav no mas yog lub kauj na. Thaum los daws lub kauj plig, mas tsis hais poj niam txiv neej, ib lub kauj ob tug npua na. Thaum ub tej laus lawv ua neej muaj, ces lawv yuav siv los npua pw nram dov qab vaj tsib taug xwb ces lawv nthos nkawd nkaus xwb. Ces ib lub kauj yog ob tug npua, yog koj muaj txog tsib lub kauj ces yog 10 tus npua. Ib tug yog tus daws kauj, ib tug yog tus npog ncuav. Dab ncuav uas koj yuav tuav coj los tso plig ntawd, koj npawm thawj thawj lub, koj npawm lub niag kom loj loj, luaj lub nyuag me nyuam vab tshaum nyov ntag, coj los puab nplooj dav dav puab ua lub niag loj loj cia. Ces thaum koj los tso plig koj los nim no tuav tus tsiaj ces koj muab ib tug coj los tso plig daws lub kauj, ho ib tug ces coj los npog lub niag ncuav. Tab sis tus tso plig mas koj xuas tus loj, tus npog ncuav ntawd ces koj xuas cov nyuag uas nyuam qhuav zoo ua neeb nyob nyob, tab tom zoo ua neeb xwb, uas tab tom zoo zoo muab coj los ci noj, zoo zoo ci ntawm qhov cub noj xwb. Ces tus npua npog ncuav no mas muab vaum kom siav, muab vaum kom siav kiag los yog, ho tsis tshua tau siav los yeej tau. Ces thaum koj tso plig ces koj muab ib lub vab, ces nws ho tsis yog muab npog cov ncuav hauv lub kauj plig os. Nws xeem muab ib lub vab los mas nws muab lub niag ncuav tso rau mas muab niag npua khwb rau. Khwb rau mas nws twb tsis coj los tso rau ntawd nrog lub kauj plig thiab. Lub kauj plig nws ua nws lub niag ntawd mas nws muab txawb nws cia puag tim tej qhov xu kev xwb. Ces thaum twb dov kauj tas lawm ces mam muab lub niag ntawd tsaws coj los tso rau pem hauv plag. Ces txhua txhua lub kauj mas nyias yeej muaj nyias tus coj dab uas nim no laig dab kauj ntawd. Ces koj tus coj dab laig kauj ntawd ces koj mam li los muab koj lub ncuav thiab niag npua tsaws coj los tso rau ntawm hauv plag. Ces koj muab riam coj los hom, muab riam coj los hom lub ncuav. Koj niag npua tshem rau ib sab, ces muab riam coj los hom lub ncuav. Ces lawv cov laus lawv kuj hais ob peb nyuag lo lus. Hom no mas tsis hom plig tub plig kiv, tsis hom plig niam plig txiv, tsis hom plig tsiaj plig txhu plig nyiaj plig kub. Hom no mas hom daws kauj vab txiav daws kauj le, hom daws kauj vab txiav daws kauj ncau. Hnub no kauj vab daws txhij kauj le daws txhua. Hom tas mas kom ib txhiab tsis deg ib txhis tsis ncha, ces muab lub niag ncuav hom ua plaub txaug. Tas ces ho muab hom ua tej txwb txauj me me, thaum ntawd mas nws ho tsis hais dab tsi lawm. Nws muab hom ua tej txwb txauj me me ntau ntau txauj cia xwb, uas muab hlais kom txog nrab txog nrab xwb. Ces nws ho muab niag npua coj los hom, coj los hom pem taub hau ti nkaus nram pob tw los nws kuj hais tib yam li ntawd. Hnub no kuv txo mas kuv tsis txo plig niam plig txiv, tsis txo plig tub plig kiv, tsis txo plig txiaj plig txhu plig nyiaj plig kub. Hnub no kuv txo mas kuv txo kauj vab kauj le, txo kauj vab kauj ncau. Hnub no kauj vab daws txhij kauj le daws txhua mas muab txo mus ib txhiab ib txhis tsis kom ncha rau yaj ceeb tsis kom deg rau ntiaj ntug no xwb. Ces muab niag npua hom tas ces muab coj los txo, muab txiav pem taub hau ti nrad ces muab txo ces muab hlais, muab hlais tej dwb daim tej dwb daim luaj li uas cov tav ces txo ib nyuag ntoo ib nyuag ntoo tav, cov ces ces muab hlais tej dwb daim kom me tsawv uas tab tom zoo zoo ci ntawm qhov cub. Ces seb cov kwv tij phooj ywg tuaj sab nraud tuaj saib dab saib qhua, ces muab coj los yais ib leeg ib nyuag daim ncuav, ib leeg ib tug nyuag nqaij, coj los ci noj ntawm qhov cub, coj los ci ntxuag ncuav xwb. Kuj tsis muaj ib qho dab tsi tseem ceeb thiab. Ces kuv kuj xav lawm hais tias tej no tej zaum thaum ub tej laus lawv ua neej muaj ces kev neej kev tsav tuaj nrog saib dab saib qhua ces tsis muaj dab tsi ces muab coj los ua li no ua ib nyuag qho hiv khoom dog dig no ces muab coj los rau sawv daws ci noj txom ncauj es sib ncaim nyias yuav mus nyias tsev, dab qhuas ntxhee ces nyias mus nyias tsev xwb. Ces kuv xav li ntawd xwb, tab sis kuv tsis paub hais tias tej laus xyov tes lawv ho ua dab tsi muaj nab nais dab tsi. Tiam sis hais txog ntawm qhov tus npua npog ncuav no mas kuv kuj ua ua muaj tej zaum ib txhia kwv tij kuj yuav luag sib ceg nyuam niag npua npog ncuav no thiab na. Rau qhov hais tias kuv muaj ib pab kwv tij, ces thaum tso plig na, thaum tso plig ces tseem tab tom muab niag npua thiab muab lub niag ncuav coj los hom pem hauv plag coj los txawb rau hauv pem teb ntawm lub nyuag rooj qis qis ces tseem muab coj los hom. Ces nyuj sib nraus ces muaj ceem ces sawv daws qw hais tias nyuj sib nraus no ces cov neeg cia li nrov ntwg tawm dhia mus xyuas nyuj sib nraus. Ces tus niag uas hom npua ntawd nws xav saib thiab ces nws cia li muab lub niag npua, muab lub niag vab thiab niag npua thiab niag ncuav nqa loo coj mus tso rau saum hau nthab. Thaum ub cov laus mas cov nyuag nthab qis qis xwb, tab tom koj sawv hauv no ces koj muab txhawb kiag ces nto plaws ntawm rooj nthab xwb. Ces muab txhawb kiag tso rooj nthab ces sawv daws mus xyuas nyuj sib nraus. Mus xyuas nyuj sib nraus tas los rov qab los txog ces yawg Phub Thaub mam li mus tsaws lub niag vab saum rooj nthab rov qab coj los txawb rau pem hauv plag. Ces nws twb muab hom thoob tas lawm ces nyuj sib nraus nws mam muab txawb rau saud. Ces thaum nws mus tsaws saud rov qab los txo rau pem ces ntsia no cas twb muab hom tas lawm. Tab sis sawv daws coob coob ces kwv tij coob coob ces ib txhia ces pom, ib txhia mas lawv saib lawv ntsia ntsoov ces lawv pom thaum muab hom. Tab sis muaj ib txhia tsis pom, ces nyuj sib nraus sawv daws mus saib nyuj sib nraus nraum zoov lawm. Ces thaum nyuj sib nraus tas rov qab los txog ces Phub Thaub muab tsaws los txawb rau pem ces sawv daws mam los saib ua cas cov uas pom lawm mas cov ntawd yeej pom hais tias twb muab hom hom tas lawm es nyuj sib nraus mam muab tsaws mus cia saud. Tab sis cov tsis tau pom ces ua cas tsaws los txog coj los txawb cas twb ho muab hom tas lawm. Ces sawv daws kuj tsis sib hais dab tsi, nyias kuj cia nyias twj ywm kuj tsis tham tawm dab tsi thiab. Tab sis dhau qhov ntawd los tom qab no ces rov qab muaj kev tso plig li qub tuaj. Ces thaum no ces sawv daws mam rov qab los sib cav qhov no. Ib txhia hais tias thaum peb pom yawg nyob mas yawg muab nqa mus rau saum nthab mas yawg coj mus txo saum nthab, yawg coj mus hom tas mas yawg mam nqa rov qab los txo hauv no. Ib txhia hais tias lam yog na, yawg yeej hom tas lawm tab sis nyuj sib nraus es muab sawv daws mus xyuas nyuj sib nraus es yawg xav saib nyuj sib nraus es yawg muab nqa mus tso rau saud nyob tsam tso ntawd sawv daws mus tas ces dev los noj ces yawg muab nqa mus tso saud es nyuj sib nraus tas rov qab los yawg mam tsaws los xwb es nej tsis pom ces nej pom thaum tsaws los xwb ces nej xav hais tias yawg coj mus hom saum nthab no. Cov saud los nws pheej cam hais tias peb pom thaum tsaws saud los mas twb muab hom tas mam tsaws coj los tso rau ntawd no ces sawv daws tseem los sib ceg qhov no ua liab muag tsuas thiab. Ces thaum no ces ib txhia hais tias ua li ntawd los mas lwm hnub txog nej li no ces nej mam li muab nqa coj mus hom saum nthab, tab sis zaum no yog peb li ces peb yuav coj los hom hauv no txo hauv no xwb no. Ces tseem sib cam qhov no ces ib txhia tseem yuav tso plig ces ib txhia tseem yuav mus nce muab lub niag npua thiab lub niag ncuav coj mus tso rau saum nthab es coj mus hom saum nthab tas mam coj los txo hauv no. No ces thaum ub cov laus mas kev dab kev qhua ces nws yog zoo li no. Ces sawv daws thiaj li muaj kev cais pab cais pawg, tib pab kwv tij xwb los muaj kev tuaj sib cav txog kev dab kev qhua. Ces qhov peb yuam dab yuam qhua no mas vim qhov pheej muaj cov cuam tshuam no xwb os. Los rau peb xaj maim zem no mas sawv daws paub paub tab lawm ces peb nrog pab twg coob pab ntawd lom zem, pab thiab pab ntawd yog pab vam dua ces peb tso dab qhua rau pab ntawd ces pab ntawd ua li cas los peb sawv daws tias yog no ces yog tas huv xwb, tsis muaj kev txhuam yuaj dab tsi. Thaum ub cov laus mas cuab cuab ntse, tsab tsab ntse, txhia leej txhia tus ntse, txhia leej txhia tus paub. Ces koj cam koj, kuv cam kuv, ces kev cai dab qhua no mas dab tsis muaj qhov muag, dab muaj pob ntseg. Ces ib txhia hais tias yog, ib txhia hais tias tsis yog no ces thaum ntawd dab cia li hais tias tsis yog no lawm thiab. Ces thiaj li puas dab puas qhua, ces yog los rau ntawm yus cov niag neeg lub niag qhov ncauj tsis zoo, tsis txawj tham lus, tsis paub cai tsis paub tab xwb. Ho tus dab qhuas tiag ces peb ua li cas yog li ntawd. Peb nrog pab twg pab twg ua li cas ces peb hais tias yog ces yog lawm xwb, nws tsis muaj teeb meem dab tsi. Ces thaum ub cov laus qhov muaj teeb meem ces yog sawv daws cuab cuab thaj ntse, cuab cuab thaj paub, ces pheej los sib cam, ces thaum koj sib cam lawm ces dab hnov ces dab thiaj li hais tias tsis yog no ces thaum ntawd thiaj muaj teeb meem. Ces hais txog ntawm kev cai dab, kev cai dab qhua, kuv muab piav hais tias kuv yawm txiv Ntxaij Laug, thaum ub tej laus dab qhuas yog nws muaj peb qho li no coj los tso rau hauv qhov dab qhuas, es kom tej me tub me nyuam tus twg poob zoo mus raws neej raws tsav lawm los kom nyob nyob nws khaws qhov no tseg, nyob nyob nws ho tsiv tsiv mus nws ho mus raws tau ib pab ib pawg twg, es lawv ho tham txog los kom nws ho paub tias o yog li kuv yog thiab no xwb. Ho hais txog peb tam sim no ces nws tsis tseem ceeb dab tsi lawm, peb ua li cas ces yog li ntawd lawm xwb na mog. Ces kuv thiaj muab coj los tham rau tej nkauj muam, tej muam phauj yawg laus sawv daws los yog peb cov kwv tij cov ho mus poob zoo qhov twg lawm, hnov txog los kom thiaj paub, los yog nyob li peb cov kwv tij Hmoob Lauj nyob rau sab Nyab Laj teb, tshuav coob coob nyob rau Tuam Laj, nyob mus rau toj Txiv Nyuj, tseem yog cov Hmoob Lauj cuaj txig, Hmoob Lauj npua npog ncuav los sawv daws hnov los sawv daws paub hais tias peb tshuav kwv tshuav tij nyob qhov no ub qhov no thiab. Ces kuv thiaj muab coj los tham tso rau saum no xwb na mog tsoom me phooj ywg. Noj qab nyob zoo nej sawv daws, hnub no kuv yawm txiv Ntxaij Laug los tham pem nrog nej, ces kuv los tham me ntsis txog ntawm kev cai dab qhuas li no xwb. Noj qab nyob zoo nej txhua leej txhua tus na mog.